Hallo, ekj sie Trudy un dit Stekj trigj haud ekj een Video jemoakt äwa wan eena daut Hormona Jäajenmeddel brucken un daut daut Schoden es to eenem sien Kjarpa. Soo, en dis Video vondoag well ekj erkjlären äwa Dinja waut eena doonen kaun, om eenem sien Kjarpa wada aunfangen unja to stetten, daut dee aunfangt, soo aus dee Hormonas rut to filtern un dan eenem sien Kjarpa wada oppbuen, daut dee aunfangt, eenem siene naturale Hormonas to moaken. Un ekj well uk bloos sajen daut ekj frei mie sea, wan jie mie Dinja froagen doonen. Daut jeft mie Ideeen äwa waut fa Video näakjste to moaken un kind of nu waut jie wudden utsennen, om äwa mea lieren. Soo, daut ieeschte Dinkj, wan eena haft Hormona Jäajenmeddel jebrukt, dan diene Hormonas sent no däm vestalt. Soo, waut eena dan mott doonen, or, un dise Dinja, wan ekj dise Dinja metdeelen doo, daut es nich daut dit, like, fa neu woat fa die schaufen, wiels, jo, jieda Kjarpa, dee schauft veschieden. Un daut es een bät doano, like, woo wiet eenem sien Kjarpa vedoawen es. Soo, dit sent Dinja waut aule Maun kaun doonen. Un daut kaun daut moaken daut diene, like, daut et woat bäta woaren met diene Hormonas. Daut kaun soo onjefäa von 1 Moonat bat 6 Moonat dieren, ver du woascht, like, aunfangen een groota Unjascheet to seenen. Daut es een bät doano, like, woon von dee Jäajenmeddels du hast jebrukt un fa woo lang du daut hast jebrukt. Un doano es dien Kjarpa dan vestalt. Soo, daut ieeschte Dinkj es eenem siene Läwa. Du woascht seenen diene Läwa wada trigj fein aum Schaufen to kjrieen, wiels de Läwa es de Filta fa dän Kjarpa. Soo, aule Schwienkjes, jrods, like, wan du hast daut Hormona Birth Control en dien Kjarpa nenjedonen, dit sent nu, like, faulsche Hormonas waut en dien Kjarpa sent, un daut es de Läwa äare Oabeit daut rut to filtern. Un normal de Läwa, dee kaun eene sea goode Oabeit doonen, oba daut Dinkj es daut wie nämen soo väl Schwienkjes en ons Kjarpa nen, daut de mieeschte Persoonen äare Läwa es väl to sea äwafodat. Soo, mau sajen, wan du daut Parfum brucken, ooda jrods uk, like, Schweetsolt waut du en Jeroch aun hast. Jo, doa sent, like, sent deels dise Dinja, like, daut es een grootet Thema, oba doa sent deels dise Dinja, waut domm sent fa eenem sien Kjarpa. Un daut es uk noch een Dinkj waut domm es fa diene Hormonas. Soo, wan du daut Parfum brucken, dit kaun daut uk affektieren, like, woo fruchtboa du best, like, daut es sea schädlich uk fa diene Eia. Un jo, daut es äwaraul sea schädlich fa eenem sien Kjarpa. Un dit es een Dinkj waut de Läwa uk mott soo utreinjen. Un dan hast du uk noch, like, Äten. Soo, du wan eena wudd een Goaden haben un dan dän Goaden sprayen un meist aule Dinja, like, waut opp een Flakj jewossen woat, daut woat jesprayt. Aul dise Dinja, like, daut jesprayte, daut es sea schädlich fa eenem. Un dit sent Sachen waut eenem sien Kjarpa prooft, like, de Läwa, waut dee mott seenen ut to filtern. Soo, daut Dinkj es, like, de mieeschte Menschen äare Läwasch, dee sent anyways aul schentlich sea äwafodat. Nu, wan eena dan noch Hormona Jäajenmeddel brucken deit, daut es, like, something sea stoakjet, un daut es noch direkt aun eenem sien Kjarpa, like, eena kaun, you know, daut nich mea soo to vedampen ooda soo. Soo jo, daut Dinkj es, like, diene Läwa woat sea äwafodat sennen. Un wan dee äwafodat es, dan kaun dee nich mea äare Oabeit doonen, om daut utreinjen. Un dit es wuarom een Deel Frues äare Räajel soo sea vestalt blift, no däm even waut dee dan opphieren met de Hormona Jäajenmeddel brucken, wiels de Läwa, dee eefach, dee kaun daut nich, daut soo ut dän Kjarpa rut to schaufen. Soo, waut Dinja waut eena kaun doonen, es jrods väl Beeten äten, uk Aupelsien un Jaumäaren, besonda reiwe Jaumäaren. Dise Dinja sent sea goot fa eenem siene Hormonas, jrods fa Frues, wan du proowst schwanga to woaren. Oba daut es uk goot, jrods toom de Läwa unjastetten un daut de Läwa sikj kaun aunfangen dolla utreinjen. Noch een Dinkj waut eena uk kaun, es jrods Rintsläwa äten. De Rintsläwa es sea jesunt fa eenem siene ieejne Läwa uk. Un dan sent uk noch some Dinja, ekj weet nich waut daut en Dietsch to sajen, oba daut sent Herbs, dit kaust du, like, en Pellen finjen, oba uk soo en Tees, like, daut es, I guess, Krut waut doa woat jewossen, daut es sea jesunt fa eenem. Dee, waut daut heet, dit es Milk Thistle, Dandelion Root un Turmeric. Soo, Turmeric, nu weet ekj nich mea daut dietsche Wuat, oba daut es daut sea dunkeljäle Pulwa. Daut es sea jesunt fa eenem. Ekj woa de Nomes seenen en Spaunisch to finjen un dan hia en däm Video, like, en Schriewen to doonen, soo daut jie kjennen weeten waut daut es, ooda veleicht weet jie waut daut es. Ekj weet, en Enjelsch halpt daut veleicht nich väl waut, oba jo, dit sent Dinja, like, wan jie daut wudden kjennen aus Tee finjen, dän Tee brucken, ooda dän Tee brucken, daut es uk sea goot fa eenem siene Läwa. Nu, noch een Dinkj fa de Läwa waut du kaust doonen, es jieda Dach Zitroonenwota drinkjen. Soo, daut darf nich, I guess, wan eena daut wudd opp de Ladje moaken, daut wudd dan een bät mea doonen, oba daut es nich daut du daut onbedinjt darfst opp de Ladje moaken. Daut Zitroonenwota, daut halpt bloos, daut eenem sien Kjarpa sikj kaun uk bosja utreinjen. Nu, noch een Dinkj waut ekj vejäten es, wan ekj oppleiden deed, es dee Jaumäaren un Beeten un soo waut hauden, Saschnik wia uk een sea wichtjet, waut goot es fa de Läwa. Soo, nu some Dinja waut eena wudd sellen opphieren met doonen es, ekj weet väle Frues dee doonen daut, dee doonen Moltieden äwahupsen, ooda jrods daut, wan eena zemorjes oppstonen deit un dan soo lang wachten met nich Freestikj äten. Frues Kjarpasch un Mauns Kjarpasch, dee schaufen gaunz veschieden. Soo, like, een Maun sien Hormona Cycle es opp 24 Stunden. Soo, like, jieda 24 Stunden fangt dän siene Hormonas emma fresch aun to schaufen. Soo, like, wan een Maun dit lenjra utbliewen met nich äten, fa dän es dit nich soo schädlich. Oba fa eene Fru, ons Hormona Cycle es soo lang aus, like, von eene Räajel bat de aundre. Soo, ekj well wada toom Biespel brucken 28 Doag, oba dit es lang nich aule Frues äare Räajel es 28 Doag, soo du dan bloos nenn doonen woo, like, woo lang dient es, oba wie wellen mol sajen, diene Räajel es 28 Doag. Dit es woo lang daut emma dieren deit, bat diene Hormonas fresch aunfangen doonen. Un soo wan wie doonen Moltieden äwahupsen ooda soo lang gonen doaroms äten, dit moakt daut, daut onse Kjarpa, dee fangt dan aun, Hormonas to moaken, om daut soo aun gonen to hoolen. Un dit es uk een Dinkj, wuarom een Deel Frues aunfangen Probleme to haben met äa Jewicht, es jrods wan eena deit nich regelmäßig jenuach äten, un wan du nich deist regelmäßig jenuach äten, dit fangt dan aun diene Hormonas opptomessen. Soo daut meent nich daut eena, you know, like, foaken aum Dach mott eene schentlich soo groote Moltiet äten, oba eena wudd sellen weens sas mol aum Dach äten. Un zemorjes uk wan eena oppstonen deit, ekj jleew, een Deel Menschen dee jleewen daut wan eena fausten deit, daut dit es jesunt fa eenem. Oba fausten es werkjlich nich goot fa Frues, wiels jrods, du woascht nich dien Kjarpa lang loten gonen doaroms äten, wiels dit jrods daut dit uk diene Lewa woat toosaten. Soo schwind daut eena zemorjes es oppjewakjt, saul eena eejentlich waut äten. Wan du uk nich fuaz woascht dien Freestikj haben, soo aus wan du veleicht, like, deist een Freestikj moaken fa diene Famielje ooda soo, du woascht weens sellen waut Frucht äten, like, soo schwind daut eena oppwaken deit. Daut Zocka von Frucht es sea wichtich fa eenem siene Lewa, wiels daut de Lewa schaufen kaun, brukt dee naturale Zocka. Soo, un dit es dan nich de Zocka von Jebaktet ooda soo waut doahäa, daut es jrods daut Zocka von Frucht. Dit es waut sea wichtich es fa eenem sien Kjarpa un fa de Lewa, wiels dit es daut waut de Lewa Energie jäwen deit toom wieda schaufen. Un daut brinjt mie bie de näakjste Punkt, es jrods wan du proowst diene Lewa uttoreinjen un daut de Lewa wada aunfangt bäta to schaufen un daut dee kaun de Hormona Jäajenmeddel ut dien Kjarpa rutschaufen, es daut fein wan eena prooft nich seet Jebaktet to äten, wiels dit es een Dinkj waut doa uk wada schädlich es fa de Lewa. Un dan noch een Dinkj waut eena kaun doonen es, wan du äten deist, es wan et Moltiet es, dan uk Korneel brucken, daut es veleicht, like, Korneel opp däm Äten nopp, ooda bloos, like, no de Moltiet Korneel aunnämen. Un du kaust uk met de Moltiet toop, ekj weet nu nich aus daut wudd krakjt soo jesajcht sennen en Dietsch, oba soo aus hia hab wie apple cider vinegar, daut es, like, dän Aupel-Ädikj. Dan weet jie veleicht waut ekj meen, daut es nich daut Sargseichne, daut es de jäla Ädikj, waut von Aupel es. Dit es uk goot toom halpen de Lewa utreinjen. Dit kaun schädlich sennen, wan eena daut opp de ladje Moag deit, daut bloos han wada mol opp de ladje Moag, wudd nich soo domm sennen, oba eejentlich, like, daut saul eena met däm Äten toop doonen. Soo jo, biem Äten kaun eena Korneel un dän Aupel-Ädikj han. Dit halpt uk toom daut diene Lewa bäta schaufen kaun. Un soo aus ekj aul säd, de Lewa, dee deit eenem sien Kjarpa utreinjen. De Lewa es jrods veauntwuatlich toom een Deel von eenem siene Hormonas. Wan ekj saj eenem sien Kjarpa, dee moakt uk emma Hormonas. Un de Lewa jrods es veauntwuatlich toom daut utschaufen. Wan, like, wan de Lewa nich soo schaufen kaun, wan wie mol sajen, jieda Dach moakt eenem sien Kjarpa Hormonas, un wan diene Lewa nich blift bie die utreinjen, dit jeft daut uk daut eenem sien Kjarpa woat too väl von eenje Hormonas kjennen kjrieen. Soo jo, de Lewa es sea wichtich fa de Hormonas, oba daut noch een aundret Dinkj es uk Stellbaunkranz. Ekj weet, en dän een Video räd ekj von daut doa de twee Sorten Hormonas sent, Estrogen un Progesteron. Soo, de Hormona Estrogen, dise normal velat eenem sien Kjarpa derch eenem sien Stellbank. Un dit es wuarom daut goot es daut eena fein Stellbank haft. Un eena saul kjennen, like, jieda Dach, weens tweemol, daut es fein wan eena kaun tweemol, ekj weet nich aule Menschen doonen, oba sellen, wudd eena sellen, like, tweemol kjennen Stellbank han. Wiels dit es woo dien Kjarpa deit daut Estrogen rut. Un jrods, like, wan du best aun de Hormona Jäajenmeddel jewast, een Deel von dit, daut haft de faulsche Estrogen bennen, soo dit es wuarom eena wudd wellen aunfangen eenem sien Kjarpa to unjastetten, daut eena kaun goot Stellbank han, wiels dit es woo de Estrogen Hormona woat dän Kjarpa velieren. Sorry, dän Kjarpa veloten, nich velieren. Soo, waut Dinja waut eena kaun doonen, jrods toom eenem sien Stellbank moaken daut daut bäta aunschaufen deit, es Äten waut doa, like, väl Probiotics bennen haft. Soo, dit wudd sennen, like, Äten waut doa jejäat es. Soo aus mol, ekj weet nich woo daut en Dietsch heeten deit, oba eena kaun je Sauerkraut moaken, soo daut es von Komst un daut es jejäat. Dit es sea jesunt Jrods, daut haft een Deel, like, Läwendjet benn, waut jrods jesunt es fa de Doarm. Un Joghurt es noch een Dinkj, waut eena kaun uk doonen. Joghurt es jejäade Malkj. Soo, dit es väl bäta aus irjent aundre Malkjprodukten. Malkjprodukten sent jesunt fa eenem. Oba jrods, like, de Malkjprodukten, wan eena wudd een Problem met Hormonas haben, wan eena jekofte Malkj brucken deit, dit normal, daut haft uk Hormonas benn, soo dit vestimmelt eenem dolla. Soo, like, wan eena wudd siene ieejne Koo haben un du deist selfst malkjen, dit wudd bäta sennen aus jekofte Malkj. Un, oba jo, like, von aule Malkjprodukten, Joghurt es eejentlich daut Dinkj waut daut baste es. Dit kaun uk, Joghurt haft een Deel, like, Läwendjet benn, jrods uk fa diene Doarm. Soo daut es noch een Dinkj waut eena uk brucken kaun. Un dan uk Sesschnikj un Zippeln es uk sea goot fa de Doarm. Okay, dan de näakjste Punkt es, du kaust Kjinja brucken, doano woo diene Räajel es. So, like, dit wudd sennen, I guess, fa Frues, like, wan du best aun Jäajenmeddel jewast un wan wie mol sajen, du nich diene Räajel kjrieen deist. Okay, jo, eenje Frues, wan du best aun Jäajenmeddel, dan kjrichst du nich diene Räajel. Soo, dit wudd nich soo fa soone Frues halpen, oba wan wie mol sajen, du hast aul oppjehieet met Jäajenmeddel brucken un du hast eene Räajel, oba daut dee kind of een bät onregelmässig komen deit. Een Wajch, woo eena aun sienen Kjarpa kaun aunfangen doamet unja to stetten, es de rajchte Kjinja äten. Soo, dit es uk wada een Biespel, soo mol sajen, wan diene Räajel wudd aule 28 Doag komen, von dän ieeschten, like, von Dach 1 bat Dach 14, soo, dit wudd dan sennen, like, von wan eena siene Räajel aunfangen deit, bat de Kjarpa deit daut Ei loosloten. Dise Doag wudd eena, daut es een Ätläpel von Flauskjinja un Kjarpskjinja. Soo, du kaust een Läpel von jieda, ooda bloos, wan emma du hast, dise beid Kjinja, like Flaus un Kjarpskjinja, dee sent goot fa de Hormonas waut eena haft, von de Räajel bat wan eena sien Kjarpa deit daut Ei loosloten. Wan de Kjarpa ieescht haft daut Ei loosjeloten, bat eena siene Räajel dan wada komen deit, dan wudd eena sellen een Läpel dän Dach von, na, Sot, like, daut Sot waut eena brucken deit fa Knacksot, nu weet ekj nich mea, woo daut Sot heeten deit, but anyways, daut Knacksot. Un dit wudd dan, like, sennen, wan eena daut haft utjeknackt, like, een Läpel von soon utjeknacktet Sot un een Läpel Sesamkjinja. Soo, jo, dise beid Kjinja wudd eena brucken von, like, wan daut Ei haft aul loosjeloten, bat eena siene Räajel dan wada komen deit. Un jrods wan eena daut wudd weeten, es eena wudd dan mol oppaussen no sien Kjarpa, no daut Flissen. Un soo aus ekj en dän aundren Video erkjlären deed, de Dach waut eena sien Kjarpa deit daut Ei loosloten, es eena sien Naut, like, daut es sea naut, derchsichtich un rakjrich, soo aus waut Eiawitt wudd sennen. Soo daut es woo eena kaun weeten, like, wanea de Kjarpa daut Ei deit loosloten. Un jo, dise Kjinja wudd dan sennen, like, de twee Kjinja deit eena ver daut Ei es loosjeloten un de aundre Kjinja deit fa daut aundre Mol. Un wan dit, like, soone Kjlienichkjeiten sent, eena mott doamet regelmässich sennen. Dit wudd something sennen, like, nich bloos han wada mol een bät Kjinja äten, like, eena wudd wellen jieda Dach daut doonen, fa eene lenjre Tiet, dit es dan waut, like, dise Kjinja, dee fangen dan aun, diene Hormonas to unjastetten. Un dan noch een Dinkj, Frues, uk fa ons Frues, wan onse Hormonas jrods, like, met eene lenjre Tiet han, fa ons es daut wichtich, daut wie jenuach Schlop kjrieen doonen. Nä, nu woat mien Baby vedrissich. But anyways, wie sellen jenuach Schlop kjrieen un uk leichte Ejercicios doonen jieda Dach. Soo, wan eena nich komen deit toom werkjlich, like, Ejercicios doonen, wan eena weens, like, buten uk gonen deit, like, daut gonen, daut es, eena saul eenem sien Kjarpa moven un dit halpt uk jrods, like, fa woo eenem sien Kjarpa deit de Hormonas produzieren. Un dan noch een Dinkj, wan eena wudd wellen Vitamin brucken, some Dinja waut eena kaun brucken, waut daut Jäajenmeddel normal emma läach brinjt, daut en eenem sien Kjarpa es jrods Magnesium, Zink, Vitamin B6 un Omega 3. Un waut ekj haud vejäten, like, to sajen, wan de Kjinja, jrods, like, de Sesamo Kjinja un aul daut, dise Kjinja, dee halpen daut eenem sien Kjarpa deit aunfangen, daut jrods Estrogen un Progesteron to moaken. Soo, like, dise beid Hormonas, dise Hormonas, ooda dise Kjinja, dee halpen daut eenem sien Kjarpa dee Hormonas moaken deit. Soo, soo foaken no däm waut eena es aun Jäajenmeddel jewast, wan daut faulsche Hormonas sent, dan haft eenem sien Kjarpa sea oppjemesst, daut eenem sien Kjarpa nu nich mea rajcht Hormonas moaken deit. Un daut es wuarom dise Kjinja wichtich sent, wan dee halpen eenem sien Kjarpa wada aunfangen, dee Hormonas to moaken. Un daut es wuarom daut wichtich es, daut eena de rajchte Kjinja en de rajchte Doag ät, like, daut eena de rajchte Kjinja, daut eena daut nogonen deit met woo eenem siene Räajel un daut Eischmieten gonen deit.